dima kif kif yella neɣ yemmut. Ay ksren-i d-iṣaren d acu akka i la nettwali. Yeqqel uqelmun s iḍarren, nbeddel-as i zzman tikli. Ay ksren-i d-iṣaren d acu akka i la nettwali. Yeqqel uqelmun s iḍarren, nbeddel-as i zzman tikli. D tameṭṭut as-iḥekmen, ma d argaz yeggugem, awal ur t-id-ittali. Ya lalla, bergaza i urgaz terna tmeṭṭut, ad tifrit Ḥlima kif kif yella neɣ yemmut. Ya lalla, bergaza i urgaz terna tmeṭṭut, ad tifrit Ḥlima kif kif yella neɣ yemmut. Akka tura, kulci igerrez. Iceqburen uraden, zeddigen. Lqaɛa, c'est bon, zeddiget. Lmakla tewwa. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Fifi-inu d acu i txeddem. Ah, ya ddunit. Nekk yellan d argaz ssawalen-iyi Si Caɛban. Uɣaleɣ d Ḥlima n tkuzint. Asbuyeɣ imermiḍen i lalla. Lameɛna, normal. Ulac llan deg-s. Irgazen akk ad ttɛawanen tilawin-nsen. Normal. Acḥal i yelha lfond de teint-agi. Wellah i yi-d-yerra ass-nni sɛiɣ 20 sna. Jamais akk ad s-ṭixreɣ. Ad xeddmeɣ akka arma mmuteɣ. Ass-a d tameɣra, ad nezhu merra. Ass-a d tameɣra, ad nezhu merra. A Faḍma! A Faḍma! A Faḍma! Ihu, tesduqqseḍ-iyi. Acḥal iberdan i k-nniɣ ur yi-qqar ara Faḍma? Sawal-iyi-d Fifi. Dayen tura semmeḥ-iyi. Wellah ar tt-id-tini tettu. D acu i k-ixuṣṣen tura? Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ atan dayen kfiɣ ccɣel. Lmakla tewwa, ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ciṭuḥ. Ad teffɣeḍ? Acu ad txedmeḍ di berra? Nniɣ-as kan ad d-awiɣ, ad d-aɣeɣ sanibon. U yerna ad d-awiɣ ciṭuḥ n lfakya. Ad d-truḥ yemma ass-agi. Sanibon? Ccher-nni iɛeddan i k-d-wwiɣ taqerɛet. Ur d-qqar ara tfukeḍ-tt. Ad d-nawi tayeḍ, dayen tekfa. Nniɣ-ak ad teṭṭfeḍ snat tmiqwa n sanibon, ad s-ternuḍ 20 litrat n waman, syiqeḍ ɣef yiman-ik. Ad nexdem l'économie, neɣ ala? Ur tesmeḥsiseḍ ara. Twalaḍ acu yexdem 2020? Ikemmel-aɣ 2021. 2022-agi d axeṣṣar, aɣ-yerr ar tqerɛet. A wellah tesɛiḍ d lḥeqq. Iḍelli mi ruḥeɣ seg iḍ i d-ar uxḍar-inna. Nniɣ-as acḥal n lbaṭaṭa? Yenna-yi-d 15000. Ǧehleɣ ur yi-d-isel ara. Nniɣ-as lbaṭaṭa mačči d lbanan. Yenna-yi-d ih, sliɣ-ak-id, ih, d lbaṭaṭa mačči d lbanan. Acu d-tenniḍ akken nniḍen ad d-truḥ yemma-k? Ih, nekk d mmi-s. Tcedha-yi, ur d-tusi ara ɣur-i, ur ara d-tas. A lxir-iw, yuɣal uxxam-iw d lǧameɛ. Mi s-ɛerqent kan ad d-tazzel ɣur-i. Ma tcedha-k, ad twali la photo-inek. I kemmini, ma mri d-tas. Teqqareḍ, awi-yas-d tiqaqqacin, awi-yas-d tistakin, awi-yas-d tigazuzin. Stop! Ḥader ad tuɣal ad d-tbedreḍ yemma. Yemma ligne rouge. Ɣur-k ad tuɣal ad tt-id-tbedreḍ. Semmeḥ-iyi, d anecreḥ kan, ttnecraḥeɣ akked-m. Anecreḥ am wagi ur t-ḥwaǧeɣ ara. Aql-ak ad tleɛbeḍ s tmes. Taqendurt-agi tersiḍ ass-agi ya Fifi, terna fell-am d ṭṭup. Taqendurt-agi, ma yebɣa Rebbi, ad tt-rseɣ ɣer tmeddakelt-iw teɛreḍ-iyi. Ɣef acu i kem-teɛreḍ? D tameɣra i tesɛa, neɣ acu? D acu i k-yeskecmen i tmeddakelt-iw, d acu tesɛa? Ccɣel kan d ccɣel-ik. Ḥa, atan tewweḍ-d yemma. Tferḥeḍ? Ruḥ lli tawwurt i mamma-k, ruḥ. Bder-d aqjun, teddmeḍ-d aɛekkaz. Ɛeslama a yemma. Mselxir a Caɛban. Mreḥba yes-m. Kem cedhaɣ. Icedha lxir. Mselxir a yelli. Mreḥba. Ɛeddi-d a yemma, ad teqqimeḍ, ɛeddi-d. Ihi a yemma, ça va, ur kem-yuɣ wara? I baba, igerrez kra? Baba-k, netta am yemɣaren, am tegnawt-agi n ccetwa. Tikwal d iṭij, tikwal d ageffur, ad ten-tsaɛef kan. Yewwi-d fell-am ad tsaɛfeḍ a yemma. Ṭuṭu yenna-inek. Ayɣer akka-ki Mreḥba tebra i wallen-is? Ala, ulac, ulac a yemma. Teččur d lecɣal. Ihi tesɛam llufan waqila teffremt fell-i. Awah a yemma. Lukan di nesɛa llufan, ad tesleḍ mi d-yettijjiq, ad yeqqar wa, wa, wa. Ihi iban, d aẓeṭṭa-agi umi tekker. Txeddem tmeṭṭut aẓeḍwan. Ah, mačči d aẓeṭṭa a yemma. D yiwen akken n lfilm yettɛeddi. Tettabaɛ-it am nettat am lxalat. Allah ibarek! I kečč tettabaɛeḍ? Acu ttabaɛ? I lfilm. Awah a yemma. Nekkini ččureɣ d lecɣal. A mmi-m d axeddam. Yah. Meqqar ur tettnaɣem ara? Ala, lḥemdullah. Ziɣ a yemma, yefka-yi-d Ṛebbi yiwet n tmeṭṭut d lmalayek. Tban. Leḥnana, leḥdaqa, wama ccɣel, kulci deg ufus-is. Lgaṭu n zik, tin n tura. Yefka-tt-id Ṛebbi akken i tt-yebɣa wul. Ṭabliya-agi a mmi, ayen akka i telsiḍ? Ṭabliya? Ah, d lpassport i tkuzint i yerrẓen, dɣa xedmeɣ-t, d aya kan a yemma. Tettaɣ-ak ihi cwiṭ awal. Ma tettaɣ-iyi awal? Awal d awal-iw, ṛṛay d ṛṛay-iw. Zdat-i i d-yettiri akk nnefs akk. Keččini d ṣṣeḥ d argaz. Akka i k-qqareɣ. Tati tirrugza, a mmi. Mken a yemma teɛyiḍ. Ruḥ ad m-d-awiɣ d acu ara tesweḍ. Ɣas a mmi, aql-i nezfeɣ-d seg usawen-agi d-uliɣ. Atni a yemma, aswit n ṣṣeḥḥa-inem. Tura akka d-ffɣen d ijdiden si tbernint. Lamana i yi-d-tawiḍ. Ɣileɣ i yi-d-tawiḍ ciṭaḥ n lju. Neɣ xerṣum afenǧal n lqahwa ad d-ldint wallen-iw. Lhan waman a yemma. Ula ɣer ṭṭbib mi ara truḥeḍ, ad m-d-ifk naṣiḥa-agi, sew aman, sew aṭas. U yerna, tura d lawan n lfaṭur. Lukan d lebɣi ad yi-tesserseḍ ad feṭreɣ, mačči d aman ara yi-d-tawiḍ. A yemma, d ayagi i yellan. Amek akka d aya i yellan? Awi-yi-d axir lmakla n yiḍelli, tinna n send iḍelli. Ad kkseɣ kan lexcawat-agi, aql-i mmuteɣ. Ula ssmana-agi ma nečča, neqqim i laẓ. Ay axeṣṣar-iw! Ɛni tuẓamemt akeffar? Ala, nekkini akked Fifi. Nemyessefham ad nexdem la grève de faim. Fifi? Anta-tt Fifi-agi? Faḍma, tameṭṭut-iw. Ah. I la grève de faim-agi, i wacu-tt? Ad twaliḍ lḥala a yemma teɣlayet. Dɣa nemyessefham ad neqqim ssmana i laẓ, ssmana ad nečč. Yah. Ay zzher-iw. Ihi nekk di ssmana-nni n laẓ i d-usiɣ. Ẓer acu ak-iniɣ a mmi. Am ččif memmi-k ara tleɛbeḍ. A ṭuṭu yenna-inek n deɛwessu, k-iččuren allaɣ-ik fell-i. Uqerruy-im ncallah tamɣart tazemnit. Fqerra-m ncallah ad teččeḍ. A lxir-iw, ttwareggmeɣ deg uxxam-iw. Ula d nekk d axxam n mmi. Dayen tura, ilaq ad tqadreḍ yemma. Ad qadreɣ yemma-k? Ad d-ternuḍ awal ad ken-ssufɣeɣ di sin. D aseyyeq ad ken-seyqeɣ sya. Twalaḍ tura a yemma, tusiḍ-d ar ɣur-i tcewwleḍ-iyi axxam. Nekk ɣileɣ rebbaɣ-d argaz, ziɣ d awal kan i k-iɛemren. Dɣa telzem-it Faḍma, awḍeɣ-as i uxxam-ik. Akka, wagi d lxir i tallit. Acu i kem-yuɣen a Fifi? Imi akka tettruḍ? Zzima di sin yid-wen, ad refdeɣ ajerbub-nni ad ruḥeɣ uxxam n baba. Ala, ala, jamais ad truḥeḍ. Axi twalaḍ yid-m i ddiɣ. Twalaḍ amek i s-xedmeɣ, ssufɣeɣ-tt. Lukan i d-terni awal, ad s-fkeɣ tiɣrit, ad ddmeɣ ɣer ɣur-s aɛekkaz. Nniɣ-am, d kemmini i d kulci ɣer ɣur-i a Fifi. D kemm i d tigejdit n wexxam-iw. Zeɛma d ṣṣeḥ? Ad semḥeɣ di kullec, win ad d-yawḍen ar tmeṭṭut-iw, jamais ad qebleɣ. Dayen, mɛa ɣur-k ad d-uɣal ad tɛeggeḍ dagi fell-i. Dayen, tura semmeḥ-iyi, ur reffu ara kan. D yemma i d-yessawlen. Allô, mselxir a yir. Ça va, ḥemdullah. I kemmini? Ad d-taseḍ azekka? Yelha, ɛeslama-inem. Atan dagi. Ad m-t-id-sɛeddiɣ? Neɣ hḍer-as i yemma. Mselxir a yemma Xdiǧa. Amek, ça va, ur kem-yuɣ wara? Ay, a taḍeggalt-iw tameɛzuzt. A mreḥba yes-m di mkul lweqt. Axxam d axxam-im. Aql-aɣ kem-nettraǧu ihi, ya? Qqim di lehna, di lehna-inem. Acu ad d-tiniḍ ɣef tqendurt-agi? Telha i ccḍeḥ? D ṭṭuq, tgerrez mliḥ. Aya, ccḍeḥ, ih. Ccḍeḥ. Teǧǧa imi amenzu, ya la la, teǧǧa imi amenzu, ya la la, ḥḍer tameɣra s zzhu, ya la la, ḥḍer tameɣra s zzhu, ya la la. La d-yewwḍen sebɛa ayyam, ya la la, yenna-yi-d kra nebḍu ansi. Yewwḍen sebɛa ayyam, ya la la, yenna-yi-d kra nebḍu ansi. Teǧǧa imi